i tua. I le suafa manumalo o le Alii o Iesu Keriso i lenei taeao, tatou vasega, ia aemaise foi o le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu i le tatou au maimoa mai atunuu mamao, ia ma so o se tafa lava o le lalolagi, aemaise foi nai tatou aiga e le o auai mai i lenei taeao tatou tatou aoga Aso Sa. Ia o le aoga Aso Sa lona tolu lenei talu ona ona faasalalauina le tatou aoga Aso Sa i luga o le YouTube channel. Ia e le gata mo tatou le tatou ekalesia, ia la e le o auai mai, ia ae fai foi ma faamanuiaga i i nisi o maimoa mai. Faafetai i lau fesootai mai, faafetai i lau share o le tatou polokalame po o le tatou aoga Aso Sa, ia aemaise foi o tatou subscribers. Faamanuia tele le Atua. La tatou amata i le tatalo. Matou faafetai tele le Atua i lenei taeao. A matou sauni e faalogologo ae aoao mai lou Agaga Paia ia te i matou. Talo tamae, agalelei le agai mai o lau ekalesia i luga o le ala, aemaise foi o le maimoa mai ma le faafofoga mai o nai o matou uso a tagata, Samoa na potopoto i so o se vaega o le lalolagi, i lenei taeao i la matou aoga Aso Sa. Faamanuia lau afio, faafetai lau faauuga i lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ave i ai sau patipati i lenei taeao. Ia, ua mai oe i lenei taeao. Ia, talitonu o faapeaina foi tatou uma. Ia, aemaise foi ia o le maimoa mai a tatou atunuu o Samoa. Malo lava le soifua, malo foi le lagi mama i lenei taeao. Ia, o le tatou tusi faitau i lenei taeao, o le tusi na Mataio, le Evangelia Mataio lona mataupu e 8. Ia, a o le vaega mulimuli lava o le tusi lea Mataio, o le fuaiupu e 28 seia fagota mai le fuaiupu e 34. Mataio na i lona mataupu e 8, fuaiupu e 28, seia fagota mai le fuaiupu e 34. Ia, fai o maua lau tusi le a tatou faitau faatasi mai ai. Ia, ua oo atu ia i le tasi itu o le nuu o Kerekese, ona fetakaiai lea ma ia o tagata e toalua ua ulu i tinoina e temoni, ua omai mai tuugamau. Ua matuā faavale malosi i laua, e le mafai ai se tasi ona ui ane i le ala. Faauta foi, ua alalaga i laua, faapea mai, Se a launa ia te i ma Iesu e, le Alo o le Atua? Ua e maliu mai ea i inei e te faatigā ia te i matou, a o le i oo i ona pō? Ua mamao ane foi ma i latou le lafupuaa e tele taa. Ua aioi mai temoni ia te ia, ua faapea mai, Afai ae e tulia i matou i fafo, tuu mai ia te i matou e o atu i le lafupuaa. Ona fetalai atu ai lea o ia ia te i latou, inā o ia. Ona latou o i fafo lea, ua o atu i le lafupuaa. Faauta foi, ua feosofi ifo le lafupuaa uma i le tofe i le vai, ua mamate i le vai. Ona sosola ai lea o e sa fagaina, ua oo i le aai, ma tala atu ai mea uma, atoa mea ua oo i e sa i ai temoni. Faauta foi, ua oo uma mai le ai faafetaiai ai Iesu. Ua latou iloa o ia, ona latou aioi mai ai lea ia alu ese o ia i lo latou nuu. Hallelujah. Praise the Lord. O le pei ona aoaoina i lenei kuata, mea nei o vavega. O le vavega ua oo i ai le tatou faasologa i lenei aso sa, o le tutuliga o temoni i puaa. O le faamaloloina o tama e toalua na ulu i tinoina e temoni. A o lea e vaai atu e tele la temoni e le galelua. Praise the Lord. Mataupu la i le aso lenei, tutuliga o temoni agai puaa. Ah. O le vavega sa faia e Iesu i ni alii se toalua, taulelea e toalua, fai mai le molimau o le tusi i le taimi tatou faitauina, ua faavale ma faavale malosi. O lona uiga la ua fai lava si malosi i tele o temoni. Ua le mafai e le nuu aga lea foi e fai mai e oo i le auala lea e ui ai le aai ua Ua le ui ai se isi ua Praise the Lord. Fai lava si saua tele o kemoni. Praise the Lord. O le mea malie i le tala lea, ia ese foi lava le faiga o le vavega lea i Iesu Keriso. Praise the Lord. O le laveaina o tagata e toalua po o le faaolaina o nai tagata ia na le faapologa e temoni. Praise the Lord. A ua fai ma mea e filemu ai le auala le oso ai tagata o le nuu. Ae malie o le tala, e faaiu ane le tala, ua tutuli ese tagata Iesu ma le latou ma le latou nuu. Praise the Lord. E ese foi ia mea e fesoasoani atu Iesu ae omai toe tuli Iesu. Praise the Lord. Ana o au i Iesu, toe valaau loa temoni, ia, toe omai i nā nofo i le mea lea, leaga le, e le mananao e filemu. Fai faatasi, e le mananao e filemu. Praise the Lord. O a mai oe i lenei vaitau? O filemu po o o e filemu. Fai le tagata nei o tafatafa, o e filemu. Po o faavale malosi le mea lea i ai. Praise the Lord. O ta faafetai a ita ua leai se tatou palota a le tatou itumalo. Oh. Praise the Lord. Penei le 2021 faavale malosi o le feoai o komiti. Afe mai, ua le, ua le lelei se faitau Tusi Paia i la aso i le 2021. Faitau o le Tusi Paia tuitui mai. Tama o le i nei toeaiina ia. Tama o le i nei toamatua ia. Praise the Lord. Ae a le mea na te palota ai? Oa. E le o i se au faavale malosi o feoai. Praise the Lord. Talo i le Atua e aumai taitai lelei o taitai alolofa moni e le gata i loa le Atua, ae alolofa ia tatou. Praise the Lord. Ai le manaia o le mea na fai e Iesu Keriso. Le vavega lea. Ua tau mai Iesu, leaga o le nuu lea oi. Oi le igoa o le nuu. Kerekese, o le nuu lea i le itu sasae o, o le vai i Kalileia, po o le sami lea i Kalileia. Manatua foi lena i luga o le vasa lea sa fai le, o le a le vavega lea sa tupu i luga o le vasa? Ia o le vavaoga o le matagi ma le, ma le afā. Praise the Lord. Lea la e tuta mai le vaa faatoa a mapuea Iesu. Mapusela. Se i, se i mapuselaga. Fai faatasi. Ia. O lea faatoa kau, kau, kauea mai Iesu i luga i le, i le kaufaiga o le, o le, o le vaoga o le matagi ma le, ma le, ma le afā, le vai. Ah, praise the Lord. Ae kau mai foi, sole a e le mafai ona oso se isi i le auala lea i le, i le nuu lea. Fai mai o le mea e i ai tuugamau, a ua nonofo ai taulelea e toa, toa, toalua. Faavale malosi. Praise the Lord. E te matamata foi tagata, tilotilo tonu o tagata nei o tafatafa. Se vaai pe le o i se temoni. Praise the Lord. O oe foi le te maimoa mai. E le o i ai ni temoni i le itu na te i ai. Praise the Lord. Leaga e mafai na e nofo a la e lua feoai mai si osi foi ia temoni e o mai. Praise the Lord. Te iloa le malosi o le mana o le toto o Iesu Keriso e le mafai na ulu mai totonu o le pa lea. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. E a lenei taeao. E le i liu temoni lau toeaina. E le i liu temoni lau matua i le taimi na sauni mai. O isi, o isi taimi na e oso ai mea kama a. O le taeao ua sauni mai le lotu. Praise the Lord. O le tele o taeao e faapena. A ua ou faafetai lava la ua ou faitau faitau i lenei vaiaso i le tusi lea. Tonu loa i lou mafaufau. Lakalaka loa lava i le aso lea. Ou te le toe onoono mai fafo. Faamaomao mai le au kemoni ia i fafo. Ae ou nofo mau i lou potu. Ou te le toe ai. Ou te le... Praise the Lord. Ae ou sauni lelei e fai lau aoga aso, aso sa. Ma sauni lelei ma le... O isi na taimi sole. Praise the Lord. O isi na taimi e oso fai ai tatou o le taeao o le aso sa. Praise the Lord. O isi foi e laku o le taavale la e moe lava le isi a leaga fai mai e laku le taavale e piki mai. Oh, praise the Lord. Pei o le vale malosi le oso ina ua laku le taavale. Tago atu i lea maka ua le iloga po o fea. Praise the Lord. Ae laku ia la le taavale e le i taeli. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua le iloga se mea. Wait, ae pe alu koe sau ai. Hallelujah. Se tau fa, o, o, o le malie foi o, o uiga i nei i le tatou foi tu ma tatou nuu ma le tatou ekalesia. Leaga lea e pei e o taavale e o e piki mai tagata. Praise the Lord. Pei o le isi la taimi e faalagolago le faatuatua o le isi tagata seiloga e alu atu lea taavale. Praise the Lord. A le, o le tala lea, e le i, e le i o faatasi le nuu le nofonofo ai lava nai tama ia ua kemonia i tuugamau ma faavale malosi ai ma faalavelave i le auala i tagata. Praise the Lord. Praise the Lord. E sulu atu lou ie pei e maseesee le ofutino le faamalulu atu pe a pei te ua pau lou ie i lalo. Praise the Lord. Leai aua te popole o lea le tele kava ia tonu. Ae te i ua pau, faapea lea o sau mea na fai. Ae leaga pei e maseesee le ofutino lea. Ua ala ona fai lou ofutino lea. Praise the Lord. Ia iloa lelei ai e le camera ia le tagata. Leaga paepae mai tua. Ofu paepae na ofu i le vaiaso na tea nei. Pei e tau le manino. Praise the Lord. Lea la la amata ona a paepae mai le background. Ia, soo mai se ofu lanu. Ah. Ia a, a faapea e lanu uliuli tua, ia fai le ofu paepae. Praise the Lord. Ea, o manaia lou ofu. Ma lau ula, ah, hallelujah. Praise the Lord. Eh, seiloga foi ani temoni la e ita i ou lavalava. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ia faamalulu atu foi ia te oe o mai moa mai. Le, e fāinga na o mea a le matou ekalesia. Ae le o toe maua se temoni i le matou ekalesia. Ua leva ona leai ni temoni. Praise the Lord. O le tala la lea, fai mai le tala, ua sau Iesu e, e tuta mai le vaa. Ae, ae a? Vaai mai Iesu o lea o atu le toalua. Faapea foi ta ita e le iloa e temoni Iesu. Praise the Lord. Ae fai mai a, ua alalaga atu. Oi, Iesu e, le alo lea, le Atua. Ua e sau e faatigaina pe ua e sau e, a, praise the Lord. Le a le upu na e tau e, fai mai, le, se a launa ia, pe o le upu na le launa, po o le a lau feau. What's your business? Praise the Lord. Pe o le a lau feau alii Iesu ia matou? Ua sa le le talanoa mai, ae matua fefefe a. Praise the Lord. E valaau mai a matua keke mua. Ou te manao ia te oe i le mataupu lenei, e i ai matatia e tolu e tatau ona tatou ausia i le maea o le mataupu lenei. Ou te le iloa po o e alu ma e faataitai mea ia ou te talanoa ai ia tatou aoga Aso Sa. Ou te iloa lava, ou te iloa lava le te faataitaia. Praise the Lord. E te alu e faataitai temoni nei. Praise the Lord. E faataitai le tuliga o temoni. Ae faataitai la i uiga ma aga ia na fai e Iesu Keriso. Leaga e le mafai na alu se temoni pe a e ala atu na o oe. E i ai lau faiga e fai. E, e, e matuā fai lelei la ia, ia lau, lau faiga ina ia, ina ia iloa ua a le, e te ilogofia le tagata e le iloa le temoni. Praise the Lord. Ia talofa la e te vaai atu ua, ua pingi ai. Pingi e ke mongi leaga kau ke oo i ai i le tala lena. Tusi o galuega. O le matatia muamua o te manao e te iloa, ia maea lenei mataupu, ua tatou iloa ma malamalama lelei, e silafia ma iloa lelei e temoni Iesu o le Alo o le Atua. Praise the Lord. Ua fai e le, e le i kū lelei i lalo le vaa, ua toa hoso atu Iesu ai, ai, ai alalaga mai le toalua. Praise the Lord. Fai mai ia, Iesu e, le Alo, le Atua. Praise the Lord. Le a lauga ia mākou. Le a la e toatele ke mongi oh. Praise the Lord. E numera kele. E toalua tama. Fai ia se toatele o ke mongi. Praise the Lord. O isi foi tagata na, na o ia koe tino laititi koe aulelei, a le tele o ke mongi la i ai. Praise the Lord. Praise the Lord. La me te ata ai faagase. Praise the Lord. E le temoni na o le le usitai. Ah. Temoni na o le a manatu faapito. Tele ke mongi. Mea ngā liga mafua le kekeʻi. Keʻi, o tagata le usitai, tagata le faalogo. Ah. Praise the Lord. Tagata le e ese aga ia. So se tagata ia ke mongi e le manao e nofo i le mea i tagata. O fea le nofo i le aualii? Fea le nofo le toalua lea na sau Iesu lea na nofo ai? Ua vai o mea lea i tagata oki. Praise the Lord. E fiafia e nonofo i tuugamau. Praise the Lord. Matamata i le isi aso i le i le ata o le tamaloa e oti lona toalua. Oti lona toalua ua le tautala, fiu lona fanau e faatautala ua le tautala. Praise the Lord. Ua uma meaai, uma na ave e leai ma se tautala. Uma na tanu le loomatua. Ae te i loa fai mai le tala i se o lana fanau, a tau o e ave i tuugamau. Praise the Lord. O loa ave i le tuugamau. O atu lava tuu i le tuugamau. Vaai atu loa tamaiti, ua tautala. Oi faatasi, tautala. Fai mai ana tala, leva ona ta nofo. Faatoa ou lagona lava lea ua ou faanoanoa ina ua e alu ese, ua e oti. Leva ona ta nofo ou te le fia tautala. A o lea ua e sau loa i le tuugamau, faatoa oso lou fia tautala. Praise the Lord. Praise the Lord. O isi tagata, e le tautatala, le tautatala, aso le alii. Praise the Lord. E ave le tuugamau faatoa tautala loa. Praise the Lord. Mafua i sea? Kai le kemoni ua leva ona nofo i le olaga e pei o le tamaloa lea. O le a le kemoni e nofo i le tamaloa lea? O le manatu faa. A na fai mai, ua leva ona ta nofo ou te le alofa ia oe, ke le fiafia ia te oe. Leva ona ta nofo ou te le fia tautala. A na e le oti au te le fia tautala. O le a mea ua alii fia tautala, leaga o la ua oo i le taimi o kemoni. Praise the Lord. Praise the Lord. E nofonofo loa ke loa, a le tautala loa le tagata ia te oe, ave le, ave le tuugamau. Praise the Lord. Praise the Lord. O aso ia i, o ke faalogo pei i lou tiga, o ke fefevale loa i le po. Mai, savali, ka ula kua ave loa ma oe i mea nei tuugamau. Praise the Lord. Praise the Lord. La mea luga fa ua faamatala ai le tala le mea muamua, e iloa lelei e kemoni Iesu. Fai le tagata ia tafa, e iloa e kemoni Iesu. E malamalama kemoni ia Iesu. Praise the Lord. Ae a oe? O isi taimi sole ua fiu e lauga i isi tagata. E ke iloa Iesu na maliu mo oe? I. E ke alofa ia Iesu? I. E ave la sau tupe mai? Leai. Praise the Lord. E ke lotu? Leai. Praise the Lord. Ia, e lotu au. Fai faatasi, e lotu au. Ae le iloa e o au Iesu. Leaga o le mea lena lea e tupu i isi tagata. Praise the Lord. Praise the Lord. Cameraman, e te iloa Iesu. Praise the Lord. Leaga e te iloa i uiga o le tagata. Tagata nofonofo i tuugamau, pau le mea e te maua ai, ke le maua ai sou file, filemu. Na o le tala lena a le Tusi Paia. O le aualii e nofo i tuugamau, a ua matua leai lava se filemu. Praise the Lord. Ua le toe ui ai tagata o le nuu i le auala lea. O a mai outou alii tupulaga talavou? E le o filemu le tou aiga ia te oe. Se o le kigikigi matua le filemu lava lenei aiga. Se o le tamaititi lenei matua le. Praise the Lord. Praise the Lord. E, sao lau tala. O mea le tala, e ono mea inosia i le Atua, o le mea foi pito sili na inosia i le Atua, o le mea lona ono o le faatupu o masina. A ke faalogo la i isi tagata. Ah, praise the Lord. Ai lengo, lau ke le o iloa o le kemoni ni mea na e nofo ai, i le tamaititi lena. Afai ma faavevesi aiga, po o tatou foi tagata matutua. Praise the Lord. Afai oe ma faavevesi aiga, a o ngai ke nofo i le tuugamau. Praise the Lord. Ngai, ngai kou ke ola ma kemoni. Kemoni matautia. O le mea mange, o le mea malie la, e iloa mai e kemoni Iesu, a o isi tagata e le iloa e isi tagata. O le kalaga i le nuu le, o mai le nuu tuli Iesu. Praise the Lord. Vai e iloa e kemoni Iesu, ae mai le nuu fai mai, manaia lou alu ese loa ma le matou nuu, ke iloa lou pepe puaa. O a la mea o le a fai ai faalavelave? Praise the Lord. A vaai atu le taugata o le soifuaga o lea o le a toe foi e fafaga puaa, a o lea ua pepe uma puaa. Praise the Lord. Praise the Lord. So, o le matatia muamua na tatau ona e malamalama i le tuga. Leaga ua tele taimi e lauga ai le talalelei i isi tagata, i isi kerisiano. Tau au kerisiano ae matua le iloa ai Iesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Vaavaai foi i le taimi lenei i sauni o le palota, tau solomua isi kerisiano le faavevesi, ah, praise the Lord. Tau, ua tau solomua i le au kerisiano. Nisi o auauna a le Atua. Ua le tautala i le mea amiotonu, ma e tautala i le mea mai le Atua. Praise the Lord. Aua e tautala faaituau. Praise the Lord. Iloilo, iloilo so'u ofu nei. Ofu mumu, o ofu lanumoana, oi a se so ia. Ofu lanumeamata. Pei e tau le lanumeamata la au le lanumeamata foi lea. A, ae pei le manaia lea. A, ia ua tu le va. Praise the Lord. E faatasi tu le va. Kikiga le matou nuu e goe atu le va, kiki le matou aiga e goe atu le va. Tu i le va. A o isi ka, a, ua kili le va i le tu mai le isi itu, ae toso atu le vaega lea i o. Praise the Lord. Ua le tu le va, le faakelega o le va le mea lea ua i ai. Praise the Lord. Praise the Lord. O a mai oe lenei taeao? O e tu i le va po o na e ke tau solomua mai le itu. Praise the Lord. Matou foi le gau fai atu le misaga a tamaiti foi o le o le fanau a le Isupu ma le fanau a le Ailalafa. Ah, praise the Lord. A valaau atu le fanau a le Isupu i o le fanau a le Ailafa. Ailalafa! Ia, kuku mai le fanau a le Ailafa. E Isupu! Koe, a le koe oso mai la le atalii o le koe, o le toeaina le Isupu laitiiti. A le oso mai lava le alii o Laau e fai mai, Isupu! A o latou e aga le Isupu, si paka ma le alu atu a le kulilima tau i le gutu sasa i lalo. O le mea, o le mea a tatou. Praise the Lord. E te le o tu le va o le mea na ua ia, o le mea, o le mea matou, o le mea matou na, o le mea, mea tatou na. Praise the Lord. A o, vaai, oi ke ua ave oe i le tuugamau e tuu ai. Praise the Lord. Matatia lona lua. Maea lenei mataupu ua tatou iloa lelei. Malamalama kemoni. E malamalama temoni, e gata lo latou ma malosi. E iloa lelei e kemoni le mea e kolosi ai le latou tuaoi. E valaau mai, Iesu! A la ua tu i fai mai. Fai mai loa ma le la tala, fai mai a le la tala. A e kulia la matou i fafo. Kuli i fea? Kuli puaa. Vaavaai e malamalama lelei ia. Praise the Lord. Tioa a tau faaletonu puaa i isi taimi a. Praise the Lord. Ka te logofie ka te ai puaa loto faalogo. Tau puai ma isi taimi. A o le alu ia o lota manava e le taitai nofo. Praise the Lord. Ua uma toaiga faiga. Pau o le mea na ou iloa ou te le i mai i puaa. Na ou aluga i Saina na ou ai ai i mea na o le kuka na e fai i le puaa. Praise the Lord. Faapea lona uiga o puaa Samoa ia na tuli ai kemoni a o puaa Saina la e lelei. Praise the Lord. Le alu a lau ai. E le i kiga lau manava. Praise the Lord. A o tatou puaa, soli. Ka te ai lota fia ai, mea ka te faafetai ai i puaa e aumai. Ka te ai ia, ma onosai ia ka te kiga lota, lota kiga lota manava. Praise the Lord. A lea o le matua tele o mea na alu, o tele o kemoni na alu na o ma puaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Vaai e iloa lelei e kemoni le mea e gata ai le latou tuaoi mai Iesu. Leaga o le alo o le Atua, e iloa lelei e kemoni. Ae a oe? E sau a le kemoni na te le iloa ai lea. O se kenge lau Easter. Ah, se Easter. Praise the Lord. Ia le Easter le ia o le isi Easter le. E, au ka ua le ngor ka ka unge e faapea o le tagata nga lau ka ua. Praise the Lord. Po o ai a kau mai le tagata. Ia a kau mai a Valusaga, o ai lea? O Valusaga. Oh, si o si. Praise the Lord. E, e laa mai le kemoni. Kau ai le kiki. Ah, praise the Lord. Praise the Lord. Ae a Iesu? E malamalama kemoni le tuaoi mai. Ma le tuaoi mai Iesu. Leaga foi e, e i ai le mea e ese ai Iesu ma tagata. A e faataitai foi la ia Iesu ma e faia mea ia, e oo i le tatou mataupu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ona tutusa lea o oe ma Iesu. Leaga na o atu le au soo fesili ia Iesu, o le a le mea ua le malolo ai le mai i le matou tatalo? Fai mai ai Iesu, se oe anapogi ma tatalo. Praise the Lord. Mataio 11 fuaiupu 24. Fai mai le tala a Iesu, so o se mea e te tatalo ai, e faia. Ma pe a e faatuatua. O mea uma foi tou te ole mai, e faia lava. Praise the Lord. Masani ona ou faamatala i lau fanau i lotu, matou lotu i afiafi, lotu i le taeao. Faapea latou ni tala faafagogo o lou olaga. Praise the Lord. Ou te faamatala ai i mea uma na faia e le Atua ia te au. O nisi foi taimi na ou faalogo foi au i aso ia i tala a faifeau na faamatala mai. Praise the Lord. Faamatala le faifeau na tupu ia te au. Faamatala ia matou. Ua alu atu i inei e alu e tuli le vaa o le fa, ua tea le fa. A o le tamaloa lea, o le tamaloa tatalo ma anapogi. Fai mai lana tala i le Atua, ou te fia alu i le vaa lea, taeao le Aso Sa, afiafi le Aso Toonai. Praise the Lord. Taunuu le vaa, taunuu le taavale a le faifeau lea i le uafu i Mulifanua, la e lava e tu mai le vaa e le i atu. Praise the Lord. Na le totonu lava o le toeaina, fai mai loa ma le tamaloa lea i le tala a le kapiteni. Fai mai le kapiteni, tagata tonu lava lea na ala ai ona le alu le vaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai ua fiu lava le aualii e tau faa, ua le alu i luga le ramp o le vaa. Ae na na alu atu le taavale na alu totonu le taavale mumu na le fo, o le Ford lana mumu le taavale a le faifeau na tupu. Sa faifeau Iva. A le tofu atu le taavale, malaga loa i luga ma le ramp o le vaa. Fai mai loa ma le tala a le kapiteni, faifeau tonu lava lea na le alu ai le vaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke iloa oe, e ke mafaia mea e sili fai mai le tala a Iesu, sili atu foi i mea tou te faia, i mea na ou faia. Pe a e ui la i mea ia, tatalo ma eaga, anapogi. Praise the Lord. Kele ke moni e fia tuli. Praise the Lord. Alaga ke ku atu la tuli e ke le masani ke moni ko, o ai lea? O ia o si kama lea o. Ka alofa i si kama. O ai, o Aliki. Praise the Lord. Ae a ku atu a le tagata e matua matautia. O ai le kama lea? Kama lea. Kama o John Williams. Praise the Lord. Anapogi ma tatalo, na iloa lea e le kemoni, le mea tuaoi ai le lua va. Praise the Lord. Tuaoi ai le lua va. E malamalama lelei le kemoni e le gata o oe o le atalii o le Atua. Praise the Lord. Ai iloa lea kemoni o oe ke faamaoni i le Atua. E iloa lea kemoni o oe ke alofa i le Atua. Praise the Lord. E le soga sopo foi la le tuaoi. Leaga e malamalama le kemoni i le mea. O le matakiʻi lona tolu, ke manao ia maea le mataupu, ua tatou iloa lelei. Aua ne i faaliliua sesea, aua ne i e faaliliua seseea galuega na fai. Praise the Lord. Ua i le mea lea na fai e Iesu, sa faamalolo Iesu tama e toalua na sa i ai kemoni. A o le a le manatu o le nuu? Ua leaga le mea Iesu ua fai. Praise the Lord. Ua e tau maua mai? Leaga e i ai taimi e faapena ai lou manatu. Praise the Lord. E uma atu ona fai se mea i se mea na tupu, a ua lelei a ua pei ua inosia ai oe tagata. Praise the Lord. Oo mai le isi ulugalii ia te au. I le la, i le la faafitauli o le la faipoipoga, pei lava e tau o e keke'a. Praise the Lord. Talanoa, talanoa ma ou fai counsel le ulugalii lea. Fai atu e le o le tali lena o le faafitauli. E le o le tali o le lua faafitauli o le keke'a. O le tali o le lua faafitauli, o le alofa o le isi i le isi. Faamaoni. Toalima tamaiti a nei la keke'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua la na fai ai. Ua lelei nei ua omai le lotu. Oka se fiafia. Ua faamaoni. Praise the Lord. A ua le latalata mai. Le a le uiga o lau faamatalaga? Praise the Lord. Ua o fai mai, na cancel laua e le, e le loia. Na le toe mautu la ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua e tau maua mai le mea nei, e te kūkū atu e te fesoasoani ma fai se faiga i se mea, ae uma ifoga, ua pei e inosia ai oe. Ua e tau maua mai? Na sau nei Iesu ua le toe oso se isi i le auala lea o le nuu lea. Sau Iesu ua tigaina ma pologa tama ia e toalua. Oka se lelei o le mea na fai e Iesu, oka se alofa. Praise the Lord. Sau Iesu faamalolo ma tutuli kemoni. A o le a le mea ua tupu? E omai le nuu, e le fiafia i le mea ua fai e Iesu. Praise the Lord. Praise the Lord. E i ai isi mea e faapena foi e tupu i le kerisiano. Praise the Lord. Praise the Lord. E fai atu se faiga i i lau fanau po o lou atalii po o se isi ua lelei nei, a ua ese ai le mea ua tupu. Pei o le mea lea na ou faamatala atu ia te oe. E i ai lava mea e tutupu soo faapena. Praise the Lord. Ke taumafai atu se mea e lelei ai lou aiga, ae uma ifoga, pei lava ua le fetaui. Praise the Lord. Taua lena o le mataupu lea. Ia e iloa lelei, e iloa le kemoni ia Iesu ma malamalama i tagata faalea, faaleagaga. E iloa le mea e gata ai le tuaoi. Ma le isi mea, ia e malamalama lelei, so o se mea lava e fai, leaga e i ai foi taimi te ua e faapea e te fai atu se mea ua lelei, ae fake ai tagata. Praise the Lord. Aua te popole, fai faatasi, aua te popole. Pau se mea ia viia ai lea, le Atua. Faafetai lava lea o au ma vivii i le Atua i le ulugalii lena na ou faia ma lelei lea. Praise the Lord. Ae iu ifo, ua le toe loto. Ua le toe omai. Praise the Lord. A matou fetaui la, oka se fiafia, malo lava i lau susuga. Atu le mea lea e faatau ai sau, a, a o le mea ua tupu, ua le iloa la e au, po o le a la le mea ua tupu. Ua nonofo ma lelei le aiga, a ua le toe lolotu ai. Praise the Lord. Lona uiga la ua faapea, tatou o le lotu lea e le tau keke'a ai nei aiga. Praise the Lord. Praise the Lord. O le taua lena. Leaga e i ai taimi e fai ai e oe le mea lelei. E i ai se mea lelei ua e faia, ae le fiafia ai le isi tagata. Praise the Lord. Manatua ia e faaukauka lelei le mea lena. Praise the Lord. Leaga e i ai le isi taimi e sau fakaiga o le ili. Ua manaia le faiga o le ili, ae sau le isi faapea, a, a le a mea na faiga e le fai i i. I le fea? I i le mea lea ou te tu ai leaga o lea ou te tapiago. Ua e tau maua mai? Ua tau maua mai? E i ai le taimi e le fiafia le isi maimau ili o lea o le a tuu i lalo le fale. O afea e tuu ai i lalo le fale? E ke o tuu i lalo pe toe 5 tausaga. Oi o le a o atu vevela ai lava la. Praise the Lord. O e tau maua mai? O e tau maua mai? E le tutusa uma mafaufau o tagata. Praise the Lord. E eseese le latou vaai i mea taitasi, ae aua ne i suia ai lau auaunaga i le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. A le isi aso ua aumai teu ia plastic foi ngale. Oka se manaia. Au sau le isi aso ua u e le tamaitiiti sau mai Savaii le apu. A o le apu o le apu ona le plastic. Talofa i lenei nuu o Savaii e ka'u a si tatou motu i aso ua ua le tagata. Ou fai atu i tamaiti, o ai lea ua kaukau mai a le apu a ua iloga ai gifo, ola gigifo. Ae fai mai, o le alii le, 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 koi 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 o le, o le tama mai Savaii na ua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae fai la, e manaia ia, ia keu. Ae i ai foi le isi taimi e manaia ai le aumai o mea plastic. Ia lea la ua uma ona ai e tagata mea plastic. Lea ua, lea la fai mai o le tamaitiiti Savaii. Ae le na o le tamaitiiti Savaii la lea e aia, o lona uiga lea e toatele tagata ua leai ni apu. Praise the Lord. Lea la ua sui mai ai keu ia. Ua e tau maua mai? Ua e tau maua mai lau tala le fai? E eseese uma le vaai a tagata. Praise the Lord. Praise the Lord. Pe ua lau faamatala e ke o kau aso e toafia. Kau aso e toalima, toafa. Ku kau aso. Ae aumai le, le, le magu lea o le elefage e le iloa e kau aso. Manatua kau aso e le i pupula muamua. Praise the Lord. Tagotago lea o le kau aso i le, i le vae o le elefage. E ese lana tala na fai. Praise the Lord. Mai tuli. Pei ia se papa le mea lea. Ia alu alu alu, tagotago le isi manava. Ui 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 ui. Ua foi la le, o le e ese lea. Le a le mea lea tupu i Tauaso? E le i vaai muamua se Tauaso i sea. Se elefage, e ese foi le tagata o le siusiu, oo i luma i le isu, ese foi. Eseese uma le latou faamatalaga o lea. Elefage. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua la e te ika pe a eseese mea e fai e tagata. Po o le a le mea lelei e sau le tagata e fai ma lana faamatalaga e fai ai. Praise the Lord. Ka pe o mea foi lea i luga i le social media. Praise the Lord. E eseese uma le faamatalaga e tagata o mea pei foi la o le lauga a le faifeau. Fai nei foi lauga a nai faifeau i mea ia na fai o road show. Ah. Manaia nai lauga a nai faifeau. Feoloolo isi. Ia faavevesi isi. Praise the Lord. E malie. E a leai se mea na ka tusi ai fua ma fai a o isi. Ailoga na oo i se faifeau. Ai gagata i se faifee, a o tusitusiga la e fai faifeau, oka ni tusitusiga. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae le a mea lea e tuu ai le tagata e fai ana ia tala? Pei ona ou fai atu, leaga e i ai taimi e te faia ai se mea e lelei, e le fiafia uma tagata i ai. E i ai I mean, e i ai tagata e le fiafia uma. E i ai tagata fiafia, e i ai foi tagata e manaia pe ana fai se ofu mumu a le alii lea. Manaia pe ana fai sana ula lanu. Ah, ua e tau maua mai. Praise the Lord. E eseese uma le view a tagata, eseese foi latou faamatalaga. Praise the Lord. O le mea lea ou te tau faamatala atu ia te oe, e fai e Iesu le vavega, ae feita ai le nuu. Fai faatasi, feita le nuu. Mataupu e tatau ona tatou aoaoina po o se lesona. E i ai nai lesona e tolu e taua mo tatou. Lesona muamua, ia i ai se lua taimi ma le Atua i aso uma. Sue lau tusi i le Mareko na muamua fuaiupu e 35. Mareko le mataupu muamua, o le fuaiupu e 35. Mareko le mataupu muamua fuaiupu e 35. Ia o le a tatou faitau faatasi mai ai. Ia, o le taeao na alapō ai o ia, ona ulufafo lea o ia ma maliu atu i le mea tuufua ma talotalo ai. Praise the Lord. Praise the Lord. O le lesona muamua, ia i ai se lua taimi ma le Atua i aso uma. O a fea? Aso Gafua. Praise the Lord. Aso Lua, Aso Lulu, aso uma. E tatau ona i ai se lua taimi ma lea, ma le Atua. Le a le mea na fai e Iesu? E alapō ai taeao uma. Praise the Lord. Alapō i taeao uma. Fai lana tatalo i lona tama. Tusa po o ia o le Atua a ke iloa e ese le taua ia Iesu o le olaga ma le mafutaga ma lona tama. Praise the Lord. Le na fai atu i ai se lua taimi ma le Atua. Leaga o oe, oi. Ni me aso uma e faasaga i lou toalua. O a mai oe? Ua tilotilo mai, e kupu atu se lafa i i. Aso uma e fesili. Praise the Lord, talofa i lenei fafine. Ko ifo lou auvae. Praise the Lord. Aemaise la pe a e tilotilo atu ua kaumaila ma se mea. O le a le mea ua faapena ai lou ua? A. E fai atu a e tilotilo. Tali mai. Le a le mea ua. Praise the Lord. Aso uma ke faasaga i lou toalua, faasaga i ai. Praise the Lord. Leai, a leai sou toalua aua le pisa. Nofo lelei, faasaga oe i le faata. Faasaga i ou foliga ma vaai po o le a le mea na e tau mai le faata ia te oe. Pe a leai sou toalua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua e tau maua mai. O le tele o lau vaai ma lou mafuta ma lou toalua, o lou malamalama na i ona, i ona uiga ma ana amioga. Ma iloa oe. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. O le mafutaga foi a Iesu ma lona tama, na sau o ia o le atalii o le Atua, ae le i faapea na tuua ai taimi uma. Alu i le mea tuufua, usu le taeao. Praise the Lord. Toatuli ma tatalo i le Atua. Taimi uma lava e lelei le la mafutaga. Fai faatasia lelei le la mafutaga. O a mai le lua mafutaga ma le Alii. Praise the Lord. O isi taeao, ou te usu mai loa ou te tei ifo i luga, o le leva o le po. Ou te tago loa i le telefoni, ae fai mai loa le, o se taimi ou te tago atu i le telefoni, o lea ou te fia tilotilo i le taimi. Ae isi taimi e tago atu i le telefoni pei fai mai le agaga o le Atua, ae o le a le mea e te le faa good morning mai ai? Praise the Lord. Ia, ia faafetai le Atua, faafetai le ola ma le malosi lea ua aulia mai lenei aso. Praise the Lord. Praise the Lord. A o isi e le kaikai kea. O isi e le kea ai se, e fiu lava le musumusuga a le Agaga Paia. Na le usu age a. Praise the Lord. O isi na le usu age a. E sao lau tala. Le lotu a le isi ala e ulaula. Ae a pe a tuu ia ngā mea. Ki ngā ngā e ulaula atu a e ma'i u. Ala e fai ia. Praise the Lord. Ki ngā ngā ulaula atu a kumu lau fa'i ke mongi ae fai ia. Me le ngā fai atu e pelo, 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 pelo. Fai whakasi, pelo, pelo. O le ke mongi ngā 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 foi loua. Fa'i. Leaga le kele ilo. Mafua mai lou, loua. Lou ulaula. Fai whakasi, ulaula. Ia kauga ngā, kauga ngā wha, wha o ia mākou. Praise the Lord. O ke akaaka, e ke ulaula a. Praise the Lord. Fai mai, fai mai le lesoga muamua, ia iai se lua taimi ma lea, ma le Atua. Nofonofo i luma o le Atua i ai ke li'e ke faigaluega. Kamiti aoga ala ifo i luma. Nofonofo i luma o le Atua. Praise the Lord. Pe li, po o le a le ituaiga taimi pe 5 minute na nofonofo ma fai atu i le Atua, ia e alofa mai lenei aso. Puipui mai mai leoleo. Praise the Lord. Ae alu laia lea a la e i ai le lua mafutaga ma le Alii. Praise the Lord. E i ai se aso e ke ala ifo e ke le fai lou tama, Dad, le au alu. Olu le aoga, le au alu ke faigaluega. Praise the Lord. E ke iloga ua i ai se tagata ua faalavelave ia oe i le va o oe ma lou tama, ua e le toe fai loa i lou tama. Praise the Lord. Praise the Lord. Aso uma, a o e laitiiti, e ke ala mai, Dad, le au alu le aoga. Ia, lua feiloai ma e alu. A i ai loa se tagata i le va lea lea ua e, po ua fai sau uo, amata loa na le, na e le toe fai lou ua, na e le toe fai lou tama. Praise the Lord. Praise the Lord. E faapena le olaga faaleagaga. E ke logofia ua i ai le tagata ua faalavelave i le lua va ma le Atua. Po ua i ai se, o le mea na e tau o le T U P U A, o le a? E i ai loa le mea na i le va o oe ma le Atua, e le toe manatua loa le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma le tala a Mose ia Isaraelu, a tou oo nei i le nuu lea, Kanana, latou o atu ua atoatoa ma lelei fale. Latou ua ai meaai lelei. Latou ua inu i le uaina, ko vine ua leva ona i ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ona galo loa lea o lea, le Atua. Le isi mea lena lea e tupu i tagata. Praise the Lord. Praise the Lord. E tele loa le tamaoaiga lava le faasoa, le toe i ai se taimi ma lea, ma le Atua. Praise the Lord. E le se au uo na malo i le loto. Ai le i malo le loto, ke le iloa e whakauloto. Ae fai mai lana faamatalaga, leva na tatalo i le Atua e fia fesoasoani i le galuega a le Atua. Praise the Lord. Ia tautua le lotu ma le ekalesia. Ae malo le loto, ae alu fai le faleoloa ae le fesoasoani i le galuega a le Atua. Toaga le tamaloa i le bingo, mea uma lava bingo lona toalua, bingo na ia. Praise the Lord. I le 3 tausaga mulimuli ane, a o le malo e ova ma le 100,000+ pe 250,000. Praise the Lord. E le i atoa le 3 tausaga, ae aumai le amo fuafua, ta mai le amo fuafua, ua tutui i luma o le faamalama o le tatou faleoloa. Ua toe, ua toe sau si au uo, ua ese ana mea. Mai a sau, mai a sau 50 sene na se faatau i sau sikaleki. Praise the Lord. Ou fai atu loa i le taimi na, a fea e au tupe na i ai na e fai mai ke fia fesoasoani i le galuega a le Atua. A lea foi na aumai e le Atua tupe a lea e ese lau mea lea na fai. Praise the Lord. Praise the Lord. O le isi mea na lea e tupu i tagata, lelei lelei le mafutaga ma le Atua. Faamanuia loa e le Atua, galo loa ma lea, galo loa ma le Atua. Praise the Lord. O le i ai o le mafutaga a Iesu ma lona tama, e iloa lelei ai lava e kemoni Iesu. E iloa atu e kemoni o le alo o le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. E le mea na tupu i le tusi o Galuega 19 foi po 16, sue le tusi. Ua vaai vaai isi tagata o le fanau o le toeaina lea igoa ia Seva. E le o Sevu Reece foi lea le wingi le All Blacks o Seva. O Seva le igoa o le toeaina. Toafitu lana fanau e mulimuli ia Paulo ma Petelu ma faalogo i le faamalologa o kemoni. Praise the Lord. A oo loa ma tauloto le tala na. I le suafa o Iesu o lo o aoao mai e Paulo ma Petelu, fiu e faatonu, faatonu ai kemoni. Praise the Lord. E le gata i le aualii na o isi tagata sa faalogologo i aoaoga a le au aposetolo. Ae vaai lea i le fuaiupu 16, se faitau faatasi. Fuaiupu e 16, ona oso mai ai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga, ua manumalo ia te i latou, ua faiaina lava i latou ia te ia, ona sosola ai lea o i latou i fafo o le fale ua le lavalava ma ua manunua. Manaia tele mo le tagata e leai se taimi ma le Atua, ae oso mai fai le mea lea. Praise the Lord. Le a le mea e maua? Muamua, pau le ie, fai faatasi, pau le ie. Lona lua, toto le gutu, fai faatasi. Ia, praise the Lord. Le a le mea na maua i le mo le fia tuli kemoni e leai se mafutaga ma le Atua? Afai na fai atu, a alu atu Iesu ma e alu atu e malamalama lelei kemoni, pe a lelei le lua mafutaga ma Iesu. Lelei le lua mafutaga ma le Atua. I ai lou taimi ma le Atua. Ae ke alu atu loa ae e le, e, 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 e leai se lua mafutaga ma Iesu na o lau mafutaga ma lau telefoni. A, na le laa mea o le kemoni tau lea ai ai. Na sau o le kemoni fea alo ma oe. Aua ke tautala itiiti, ke tulia. O ke iloa Iesu, o ke iloa Paulo, o ai oi. Ko itiiti o. Praise the Lord. Ie, ka koe ka koe whai kau mai le kala nga. Ia, ona oso mai ai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga. Ua manumalo ia i latou. Ua faiaina lava i latou ia te ia. Ona sosola ai lea o i latou i fafo o le fale ua le lavalava ma ua manunua. Pau lava o le mea maua, fai faatasi, telefua. Pau lava o le mea maua mo tagata e leai se mafutaga ma le Atua. Praise the Lord. Pa le kemoni leai se ie. Praise the Lord. Pa le kemoni vai kunga ua kau faaolaola. Ua ke taalo i mea ia pe a leai se lua mafutaga ma le Atua. O le lesona lona lua, faamaoni le lua mafutaga ma le Atua. Praise the Lord. Le a le uiga o le mea lea? Faitau Tusi Paia ma e toaga lotu. Solo tusi le Luka e 46 17. Praise the Lord. Aua ne i avea lou toaga mai le lotu ae ke le faitau Tusi Paia. Pe faapea foi ke nofonofo i le fale ae ae leai sau leaga e oo ai ia Iesu. Praise the Lord. Luka e 46. Faitau faatasi. Ia. Ua tuuina mai ia te ia i le tusi a perofeta o Isaia, ona fofola lea e ia le tusi, ona maua ai lea o le mea ua tusia i lenei upu. Ia, ko whekau whaipu 16 ma 17 ia, O foi o ia i Nasareta, na tupu ai o ia, ona ulufale lea o ia i le sunako i le aso Sapati. O lana masani lea, ua tu i luga foi e faitau. Ua tuuina mai ia te ia le tusi a le perofeta o Isaia, ona fofola lea e ia o le tusi, ona maua ai lea o le mea ua tusia i le upu. Praise the Lord. E le mafai na le iloa oe o le kemoni. E faitau Tusi Paia ma e toaga i le lotu. Praise the Lord. Praise the Lord. E ke ke mu le kemoni. Ua iloa lelei ia. Lona lua, e ke faamaoni lua mafutaga mai ma le Atua, ona fefe loa le kemoni ia te oe. Iloa e le kemoni le mea e tuaoi ai oe ma ia. So o se mea e ke fealuai ai, e le latalata atu se kemoni ia te oe. Leaga iloa e le kemoni e te toaga i le lotu. O lana masani lea. Masani ai. Masani ai Iesu. Praise the Lord. Kiga o ia o le alo o le Atua, kiga o ia o le Atua, ae toaga le lotu. Aso Sa uma, alu i sunako. Faitau le Tusi Paia. Praise the Lord. Leaga e i ai le isi taimi e i ai isi tagata na o le toaga le lotu, ae le faitau Tusi Paia. Praise the Lord. Au fanau, ua oso faafia matou faitau le Tusi Paia. E i ai taimi e toe faamatala lava faapea le matou tusi faitau lea i le taimi lenei o le Luka. Praise the Lord. A faamatala la le tusi, ae i ai taimi e toe manatua ai tala na tago faamatala, tala foi tatou te faalogo faafaigofie. O le tala ia Mose. Praise the Lord. O le tala ia Iosua. E i ai le aso na ou faamatalaga ai i le tusi a Kenese le tala i le fanau o le tagata o Iuka. Praise the Lord. O Iuka. O Iuka lea le fanau ai. Le isi atalii o Iakopo. Praise the Lord. Kasi o le tagata le maitaua mea ia. Praise the Lord. Leaga e i ai le fanau e toatolu ai. E i ai le fanau toatolu o le tamaloga i uka. O ai le tama matua alii? Eru, Onani, ma Sila. E sao lau tala? Praise the Lord. Ua e tau maua mai, e i la taimi e alu alu lau faamatalaga i, e toe refer la toe a faamatala sau tala faamatala, e aumai la tala o le Tusi Paia. Ke le faamatala ni tala foi e taumafai lava ia e malamalama lau fanau i le Tusi Paia. Praise the Lord. Tele o taimi ke fesili atu ai, e tau le malamalama. Faataitaiga, a o e laitiiti, ma tatou laiti, o mau ia tatou te faalogo ai i le mainline churches. Salamo e 23, Salamo muamua, Salamo e 103 foi muamua e tau le lima. E sao lau tala? A e fai atu lea i le au nini'i ia i le taimi nei, soli e le iloa. Praise the Lord. A o tatou na ui mai le Lamosa ma le Metotisi, na ka faalogo ai Salamo na. Ioane 36. Ah, praise the Lord. A tele la o mau faamatala, e mea na e taumafai pea lava e aoao le Tusi Paia i le autalavou, ia latou toe malamalama i le mea lea na tatou ui mai ai, o le tauloko o le Tusi Paia. Praise the Lord. Praise the Lord. Tatou fanau laiti lea. Le faamalosia lava le fai o mau i le taimi e taumafai lava e aoao i le Tusi Paia. Le gata i le taimi o le aoga o sa, a o taimi o le o loto tamaiti. O le vaega mulimuli, talia Iesu e filemu ma saoloto ai. Praise the Lord. Na o le mea lea na tupu i le vavega lea, ua talia e nai tama ia e toalua le faamalo. E sao au? A lea na valaau mai le aualii e Iesu e le alo tusa lea valaau mai kemoni. Praise the Lord. Ae toe sau ma le request. Ae tulia loa matou i fafo. Tuli i fea? Tuli puaa. Praise the Lord. Praise the Lord. O le isi tagata lea e le i talia Iesu e faimalii ma faaola i luga o la. Praise the Lord. E te talia moni loa Iesu i lou loto e filemu. Faamaloloina le kemoni na ia te oe. O ai le filemu i lou nuu? Vaai le tala i le fuaiupu lena e 28. Tatou tusi faitau. Mataio e 8. A lona fuaiupu e fuaiupu mulimuli lava. Le ia fuaiupu Mataio e 8 fuaiupu e 28. Koe faitau mai, ia, ua oo atu ia i le tasi itu o le nuu o ona fetalai atu lea o ia tagata e toalua, ua uli tinoina e temoni, ua omai mai tuugamau, ua matuā faavale malosi i laua. Le mafaia e se tasi ona ui ane i le ala. Le a le mea o tupu, e le mafai ona ui ai se isi le ala. Lea la ua filemu. Praise the Lord. E i se mea e filemu ai lou olaga nai lo Iesu. Fai faatasi, talia Iesu i lou loto. Muamua, i ai se lua taimi ma lea, ma le Atua. Na i ai loa le taimi ma le Atua e iloa lelei lava o oe o le atalii o le Atua. Praise the Lord. E te savali atu i le auala la e tilotilo mai kemoni, a koe iloa lelei lava. Vaimauli lea, o le atalii o le Atua. Praise the Lord. O lagi lea, o le atalii, o le afafine o le Atua. Praise the Lord. Senetoa, o le atalii o le Atua. Praise the Lord. Ae savali atu loa le tagata e leai se mafutaga ma le Atua, e le iloa la oe kemoni. O ai se tama lea? O Isupe le igoa o le alii lea. Oh, ia na le kafe a la le Isupe i le mea maua. Praise the Lord. Ae na ou fai atu e i ai loa le lua mafutaga ma le Alii, lelei le lua mafutaga ma le Atua, e malamalama lelei le kemoni ia te oe. Praise the Lord. Faamaoni le lua mafutaga ma le Atua, e iloa e le kemoni le lua tuaoi. Ma le mea mulimuli, talia Iesu. Praise the Lord. Ngai le mafai ona e maua le mea lea ou te talanoa atu ia te oe. Pe a le muamua talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou olaga. O le vavega lea, se vavega ese foi lea. Praise the Lord. Aua aumai ai ni lesona taua mo oe ma au. E taua mea ia i lou olaga. Fai faatasi, taimi ma le Atua. Seiloga le tagata e i ai lona taimi ma le Atua i le taeao. A faamaoni mea ia. Vaai. A fea isi tagata o le talavou? Praise the Lord. A ua moe nei ai se taimi faapea na ou ala i le po, e i ai sau study na fai i le po, po o le a sau research na fai. Faapea ua alu le po ou ala. Ka ke toe ala mai le taeao toe fafagu i luga lau fanau. Praise the Lord. O le a ke faamoemoe mai faapea ai feala nei i luga i Leaga lea na vaai mai le ola o lou potu po atoa. Sole ua ta ae lava le 6, ta ae lava le 7 a sole, ta te toe nofo mai lava i luga. Praise the Lord. La e mili taagulu lava ma le latou tina. Praise the Lord. Faapea sole. Faapea taita se saka le mea lea o le a avela i le matou aiga i le taeao po. Praise the Lord. I ai se taimi ma lea. Lona lua, faamaoni ia. Faamaoni lou mafutaga ma le Alii. E te fiu e taumafai lou aiga, e te fiu e taumafai lou nuu, e te fiu e taumafai le ekalesia. E te faamaoni loa lava i le, i le Alii i le lua mafutaga. Faamaoni so o se mea. O le a le mea ua valaau ai oe le Atua? Praise the Lord. Tau si aoao i le vaiaso na tea nei fai mai se i malolo mo le 2 vaiaso, 2 masina. Ou faapea, sole, kua le taua i lea tagata lona olaga faaleagaga ma le o ia e lauga le upu. Praise the Lord. Po o le a la lana mea o le a fai i lenei 2 masina e le lauga. O isi foi ua tafiu e kofi, kofi atu i le mea lea, kofi atu i le mea lea. A o tofiga o tofiga mai le Atua. A fai le filifiliga o tagata ia, ke tuu i le Atua e aumai le tofiga o le tagata lea. Ae oo atu i le aso e lauga ai pe taitai, ua le sau. Praise the Lord. O tala sao ia te oe. Ko e pau lava si tamai kemoni na e le o aveesea. Mea lea o le usitai. Praise the Lord. E taua le lua mafutaga ma Iesu, le lua mafutaga ma le Atua, ia fai se lua taimi ma faamaoni e le mafutaga ona fefe lea o le kemoni ia te oe. Praise the Lord. Matua, mea na e te fiu ai e tau fai lau fanau. Na i ai lava kemoni na i ai. Praise the Lord. Leaga tilotilo mai le kemoni e tau solomua ia te oe lou le usitai. E se tilotilo mai le kemoni e solomua ia te oe lou le faamaoni i le Atua. E solomua ia te oe lou le faamuamua o le Atua. Praise the Lord. E le pepelo lau tala i le mea na ou alu ai i Amerika. Le na ou faamatala ia te oe. E fiu foi tagata e tau suesue galuega e o atu i Amerika, a o au ou te le i alu i se, na le, na ou alu ke, na ou alu ke alu ke aoga, ae ou alu atu e le taunuu. I mean, e le, e le, e le, e le mafai ona ou aoga i se taimi umi. Praise the Lord. Tele pepa e fai. Praise the Lord. Po o le a le galuega na ou faigaluega ai, e fai mai loa lava e faigaluega le Aso Sa, ou fai atu loa, finagalo malie, ou te le faigaluega la. E taua ia te au lau mafutaga ma lea, ma le Atua. E fai mai le matou aiga ia te au, sole, o le tagata lea o le a soo galuega o faigaluega ai. Praise the Lord. Ae na maua loa le galuega na fai mai le tala a le pule, faatoa ou iloa la lea o se kerisiano faamaoni faapea, ua sau fai mai, e le faigaluega le Aso Sa e alu i le lotu. Praise the Lord. Tele tagata matou faigaluega ai tagata Samoa, fai mai sole, ia e misi alii. Ua le fai mai faigaluega le Aso Sa e double le totogi. E leai se mea faapena. Praise the Lord. Praise the Lord. Pe fai mai le tagata ia te au e miliona le atau o le Aso Sa, ou te le, e taua ia te au lau mafutaga ma lea, ma le Atua. E le taua ia te au ni tupe leaga a e oti lava. Ua foi le, praise the Lord. O lea foi le tala a Alexander the Great. Praise the Lord. Leai se fomai na faaumia lou ola pe faaola au e faavavau. Praise the Lord. A o tupe, e le mafai e tupe na aumai se ola e faavavau. Ua ou iloa, na o le Atua. Praise the Lord. O le vavega lea na fai e Iesu, ua fai e Iesu le mea sili mo le tagata ia toalua. Ua malolo, ua filemu le nuu, ae omai le nuu, tuli ese Iesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia aua foi le ke kulia au mai ika ia ke au lau la aoga sangi kai au. Au e foi faafofoga mai. Ia o le tatou aoga sa. Praise the Lord. So o se itu o le lalolagi, ia faamanuia le Atua ia te oe. Nei Ekalesia Alofaina Christian Church Usega, o le fesoasoani atu ngā mo oe. Faamanuia le Atua i lenei taeao, suafa o Iesu. Matou viia oe lo matou Atua e faavavau. Faafetai ona o lau upu, faafetai lau faauuga Agaga Paia. Foi ia te oe lau lava viiga, faamanuia si o matou atunuu o maimoa mai o Samoa, le gata i Samoa nei o atunuu e mamao. A i ai au faamanuiaga lo matou Atua, faamanuia foi i le matou Ekalesia i Siusega nei, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene.